Haino hai lamsogo khapangni takhuk tei bukhuk songno chini Tiprasa Times Now o. Twidu amchaini bukhukjwk Obirung Reangni sajla Sumonjoy Reang cherai phangsini simino sak hamya. Tabuk khe twrwk twrwk khe taibo sak hamya wngwi kwlaikha. Bisnani bachai maya. Chini koktwma thumnai bai kok salaikha Sumonjoy Reangni bwta okra. Hello. Takhuk, je norokni oro je nini mwnai je omo hamya wngmani khna le. Da, ani soto bai ani phayungni bumung hwnkhe Sumonjoy Reang. Toidu para o tong ta. Porima hwnkhe Agartala MBB College o. Second semester. Hwnkhe bo, boni omo kaisa rugi hamya tongo, amo rugi hwnkhe boni kidney ni problem. O kidney boni cherai phangsini simi ono tongmani ta. Hwnkhe prai 5 bosor pore rogo boni o rugi rok nukjago, hwnkhe prai 2-3 bosor pore ro rugi nukjago. Hwnkhe cherai phangsini tak phano hamya tongkhe tabuk hwnkhe bo emni rugi boni barwi tong ta. Emni khe age doctor rogo phunukmani pore tamo hwnwi saka doctor rok? O, doctor rok to samani first o saka oro nini pathor tongo, tam tongo hwnwi check rok khai rikha Agartala rogo bo. Kintu amo kunu pathor tathor rok kwrwi. Hwnkhe Silchar o twlang nai rikha, Silchar twlang nai rikha hwnkhe kidney ni o problem rok hwnwi sokha. Hwnkhe aro report rok mankha ba borok kunu operation to operation omo hai rok kidney problem to hwnwi sabai kunu operation kok to saya ta borok, mane borok test, blood test rok khaiwi, borok sutwi porikha rok khaiwi borok bithi rok rohor ta. Hwnkhe amo hai khe prai laisumani 3-4 bosor kai tongkha. Tei bithi bai mang ma tongo. Hwnkhe a bithi bai mang bithi paikha hwnkhe boni amo hamya nukjago ta. Bagwi prai tabuk bithi bai mang ma tongo, hwnkhe chwng khe amono directly tabuk boni kidney hamya hwnkhe kidney khe khibiwi amo phano khlainai hinwi uansuknai tongmani ta. Hwnkhe boni bagwi lukurokno aro bo ang chubachu sana naimani kisa khe khai mankha khe hinwi uansukmani ta. Nini mung tma? Ta o kmangmi nwngno nini o tini phaiya chwng abo video mala phaima sa, nwng lukurokno sa khnari mankhe chanai nini tma problem. Lukurokno ang sani naio, ani chwrai hamya ni. Nini chwraini mung tma? Sumonjoy Reang. Tma rugi, tma problem? Bini khe kidney hamya. Bini doctor o sao. Hwnkhe chwrai phangsino 7 bosor ni simi o wngmo bo. 7 bosor ni simi wngmani, hwnkhe doctor rok o twi naha, hwnkhe ham tongha. Hwnkhe onek din por 14 bosor, 11 bosor ni simi khe bung tei waiha wngphiha. Hwnkhe wngphiya, wngmani Agartala ro twi naha, IGM o twi naha, hamya, hamya wngha, hamya twi naha hamya. Hwnkhe tei waiha nogo twi biphiya, hamya hinkhe tei waiha GB o twi nangphiya. GB twi nangmani khe abo khe hamsaha. Hamkhiye borsa 6 mas hwnkhe ham tei waiha wngphio, tei waiha wngye, akhe ro hari maya, hari maya wngha, Agartala GB bo hari maya, akhe doctor kaham twi nangdi, doctor kaham twi nangkhe hamnai hinwi sao. Hwnkhe doctor kaham twi nangno rang bi kwrwi, akhe kwrwi wngha, ma khe rang kwrwi dai twi nangmaya wngha. Hwnkhe chini jaga rok ma rok ekdom phalni hathai rok ekdom paiha abo phalwi se ma twi naha. Silchar jora twi naha, Silchar jora twi nangye khe aro doctor kidney doctor bai malaiha, kidney doctor bai nairwkma se. O kidney doctor sudu chei khe yo naio, bithi huio, khe 6 mas pore, 3 mas pore ni bithi hui khe abo aswk ham khe tei waiha phai phi bini o, tei waiha phaio, tei waiha thang phi ye, bithi hui khe ham phi tongo abo phaiya bithi cha, cha sak se ya aswk se hamo abo bithi pai khe tei waiha bari phio. Hwnkhe tabo bwsala Sumonjoy Reang le tabo kma khe tong bung lekha rok le bwsa bori phi? college bo pore tongo. Je khnama mote ba second semester hwn khnao. Tei college? NBP college o. Hwnkhe ta nwng to lukurokno ma, nwng lukurokno ma sanchu? Chubachu sanyo. O ani bwsano hakcha jaga twino nairinai doctor rok.